አሩካና ሰማያዊ ወይም አረንጓዴ እንቁላሎችን በመጣል የሚታወቅ ዝርያ ነው። ለወደፊቱ እነዚህ ወፎች ኢኮኖሚያዊ ጠቀሜታቸው የጎላና በጌጣጌጥ ባህሪያቸው ወደፊት አስደሳች እና ተመራጭ ዝርያዎች ሊሆኑ ይችላሉ። በደረቅ፣ በደንብ በተሸፈነ አፈር እርጥበትና ቀዝቃዛ የአየር ጠባይ በሌለበት ቦታ መርባት ይችላሉ። እግራቸውና የእግር ጣቶች ላባ መሬቱ እርጥብና ጭቃ በሚሆንበት ጊዜ አሉታዊ ተጽዕኖ ይፈጥራል። የተረጋጋና ታዛዥ ስብዕና ስላላቸው አስቸጋሪ አይሆኑም። ለጉንፋን ተጋላጭነታቸው እጅግ አነስተኛ የሆኑ የዶሮ ዝርያዎች ተብለው በሰፊው ይታወቃሉ። 3. ኮኮቺን ዶሮዎች በጣም ጥሩ ተመጋቢዎችና በምርጫዎቻቸው ውስጥ የማይነጣጠሉ ናቸው። ይህም ወደር የለሽ የላባ ብዛታቸው ጋር ተዳምሮ ለቀዝቃዛ የአየር ጠባይ ተመራጭ ያደርጋቸዋል። ኮቺኖች እጅግ በጣም ረጋ ባለ ጸባያቸው ይታወቃሉ። 4. ሌግሆርን ሌግሆርንስ ንቁ ዶሮዎች ናቸው። ዝርያው የበለጸገ፣ በጣም ለምና ጠንካራ ነው። ሌግሆርን ዶሮዎች በጣም ብዙ ነጭ እንቁላል ይጥላሉ። 5. ኒው ሃምፕሻየር ሬድ የዚህ ዝርያ ዶሮዎች ጥልቅና ሰፊ አካል አላቸው። ላባዎች በፍጥነት ያድጋሉ። በቀላሉ መራባት የሚችሉ እና ጥሩ እናቶች ናቸው። ቀለማቸው መካከለኛ እና ቀለል ያለ ቀይ ነው። እነዚህ መካከለኛ መጠን ያላቸው የስጋ ዶሮዎች ትክክለኛ እንቁላል የመጣል ችሎታ ያላቸውና ተወዳዳሪና ጠበኛም ናቸው። 6. ዋያንዶትስ ጥሩ እና መካከለኛ ክብደት ያላቸው ወፎች ለትንንሽ ቤተሰብ መንጋዎች በጠንካራ ሁኔታ ውስጥ ይጠበቃሉ። የእነሱ ማራኪ፣ ጥምዝ ቅርጽ፣ በአጠቃላይ ጥሩ ባህሪ እና ብዙ ማራኪ የቀለም ቅጦች ለአድናቂዎችና ለገበሬዎች ጥሩ ምርጫ ያደርጓቸዋል። 7. ኦልድ እንግሊሽ ጌም ኦልድ የእንግሊሽ ጌም በጣም ጠንካራ፣ በጣም ንቁና በጣም እረባሽ ናቸው። ዶሮዎች ብዙውን ጊዜ ልቅነትን ያሳያሉ ነገር ግን በጣም ትንሽና ጠበኛ በመሆናቸው ሁልጊዜ ለእናትነት ምርጥ ምርጫ አይደሉም። እነዚህ ዶሮዎች ብዙ በረራ የማድረግ ችሎታ ያላቸውና በአንዳንድ አካባቢዎች አስፈሪ ሁኔታ ሊፈጥሩ ይችላሉ። 8. ኦርፒንግቶኖች በከፍተኛ ሁኔታ በላባ የተሸፈኑ ናቸው። የእነሱ ላባ ከሌሎች ዝርያዎች በተሻለ ቀዝቃዛ ሙቀትን ለመቋቋም ያስችላቸዋል። ዶሮዎች ታዛዥ እና ጨዋነትን ያሳያሉ በአጠቃላይ ጥሩ እናቶችም ናቸው። ጫጩቶች በጣም ጠበኛ አይደሉም እናም ብዙ ጫጩቶች አንድ ላይ ሲረቡ ብዙውን ጊዜ ተስማሚዎች ናቸው። 9. ሮድ አይላንድ ሬድ የሮድ አይላንድ ሬድስ ምናልባት በዓለም ላይ በጣም የታወቀው ዶሮ ነው። በጣም የታወቁ ባለ ሁለት ዓላማ ዶሮች ናቸው። እናም ጥሩ ለስራ የሚመረጡ የዶሮ ዝርያዎች ናቸው። አብዛኛዎቹ ዶሮዎች ሰላማዊ ናቸው እና ለእንቁላል ምርት በብዛት ባይመረጥም በስጋና እንቁላል ምርት ለጥምር እርባታ የተሻሉ ተመራጭ ናቸው። 10. ሮድ አይላንድ ዋይት የሮድ አይላንድ ዋይት መካከለኛ መጠን ያለው፣ ሙሉ በሙሉ ነጭ ዶሮ ነው። እነዚህ ዶሮዎች ረጅም፣ ሰፊ እና ጥልቅነት ያላቸው ናቸው። ጭንቅላታቸው በጣም ጥልቅ እና ክብ ሳይሆን ወደ ራሳቸው ጠፍጣፋ የመሆን ዝንባሌ አለው። 1. Araucana is a breed known for laying blue or green eggs. In the future, these birds will be economically important and may become an interesting and preferred breed due to their ornamental qualities in the future. 2. Brahmas can be raised in dry, well-drained soil and in places where there is no moisture and cold weather. Their legs and toe feathers can be negatively affected when the ground is wet and muddy. They are calm and docile, so they are not difficult to handle. They are widely known as one of the chicken breeds that is least susceptible to cold. 3. Cochin chickens are excellent eaters and are very consistent in their choices. This, combined with their unparalleled feather density, makes them ideal for cold weather.
Cochins are known for their extremely gentle nature. 4. Leghorn. Leghorns are active chickens. The breed is prolific, very fertile and hardy. Leghorn chickens lay a lot of white eggs. 5. New Hampshire Red. This breed of chickens has a deep and broad body. Feathers grow quickly, are easy to breed, and are good mothers. Their color is a medium to light red. These medium-sized meat chickens are good egg-laying hens and are competitive and aggressive. 6. Wyandotte. Wyandottes are good to medium-weight birds that are kept in a strong environment for small family flocks. They're attractive, curved, shape, generally good temperament, and many attractive color patterns make them a good choice for fanciers and farmers. 7. Old English Game. Old English Games are very hardy, very active, and very docile. The chickens often show off, but they are very small and aggressive, so they are not always the best choice for mothering. These chickens are capable of a lot of flying and can be intimidating in some areas. 8. Orpington. Orpingtons are heavily feathered. Their feathers allow them to withstand cold temperatures better than other breeds. Hens are docile and are generally good mothers. Chicks are not very aggressive, and when many chicks are raised together, they are usually well matched. 9. Rhode Island Red. Rhode Island Reds are probably the most well-known chicken in the world. They are a well-known dual-purpose chicken. They are a good working breed. Most chickens are peaceful, and although not widely bred for egg production, they are excellent for both meat and eggs. 10. Rhode Island White. The Rhode Island White is a medium-sized, all-white chicken. These chickens are long, broad, and deep-set. Their heads are not very deep and round, but tend to be flat on their heads.